journalist atum reporter atum panili nang litum pan kachoning ri pen nang litum ge wang pot churu lo la solam bangke nili personnel lo na pasi nili ke thak dunji ning hang he ajer ding ulo hala all Assam Bengali Federation atum press along pulo dak di pu press along je la bang so long li hala promo mohini chakraborty along li pul hai ipu dak number 534 bigha abang ke ave kotha ke thomra lusa isi ha horilal bosti along dak di pu la so long li bongali tumsi nanggi thidun lo lage jokalong le tagali lage sarkari along le pusi ipu aprang alam bang lo 6 schedule ke di alang litum 1966 sige bang pula 71 ban si dak di fugedo pula ko natong dolone tum chini ne alang litum da pupe ko nalone gedo hada ka bang e kali lage neli 1987 aningkan dak secretary gedo hut council long secretary gedo hut labang so long le habit ajola lama habit manela ingnam tepik po bangali setala tubong pe newang u hedi la sona dim ye tubong thong prang pe newang u la sona dim lama si hala sohot nilitung ching wai ye bang a khei pacherai long le det nang yite ilitum thek mu chot atum le long le cherai nang tu nilitung ching wai neli ta lo madhop terang alang linon ka vedet lo la pen ke harsing teron alang lige dolang dhonesor inti non dolang la pen hala kru ko pumyang te hala bodon kru dolo la pen ke well born kru ta dolo la pen anut ka preket penang atum dolang hala so ni tungi chingwai la si long le ni lita dak la aki joy along le habit aju la sarkari along le pusi pulo ala so amasi ni lita cherai dun lo apata ta long lo apata dak number ke Haru Phora Thomkepra Fleet 534 dak number lapen Sreni bang trityo ghor bosti pula ghor bosti hem ki kimapa lapen ang area bangke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata number bangke lake miadi pata number 316 nelimen sigedu laya alamang la bangke amasi neli dolo halasuhot neli dak di pupen men neli pan nang toyjun aman neli dam nang koklo amasi neli karbiang long chewang long le de neli pan dak nang ape dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pulhe amat ciklojon sirke bang bong neli pan dak penang toyjun amasi la support non halai hui detail alam pudam lote pine bang aning oi thu lagi mene neli detail alam pudam de det pohla bang seta neli dak pen dam joilo neli panang toy joilo neli dak long dolong le det lo karbiang long ke ahut pen bang la puanat lo seta nang dolong le det lo neli ha dubri si neli panang toy kahe lo nai athai si lapan toy nang yi pulo masi neli pan dubri si additional DC development akam hadak si nang toy neli hadang inut pet do dam lo aman neli hem sor bang ke dak dipu executive magistrate account si claim bom osomar tum dak si dut lapul rani arlo so pojo lai hui lang nun tek det lo amasi along le la pudo kok lo la helo alam bangke amasi non api ni li chewang thu lo la pen chewang thu lo tek long lo ni li long lege hala bongalia phansi ki pitu mondol bang ni phanang thandet inu da mondol bang ajaha mondol dengan ningkarong lo choyor long ipu si ke choyor lo tang ola so amat inura mondol mesian bang ni lipan nang thande nang long lege sar nang li long lege bang ai ka choyor bang ipu anuga bongli phanja patta ke pi
amasi nili pulo lage sikhidu la teng menge pilong le deji ni phan nili long li chot ka lilo along le ka presita pilong le bong li phan ke amasi nili application pithulo nili application ke pia bange January 2020 lahelo yo nili application ni pithu nili application ke pike revenue patta bang nili phanang pinot pujo nili puge athema nili khajana pilong le derlo hala apran premium ke pi lo premium ke pi a receipt ta la do yo la do yo apran paisa pi lo la pen paisa ta pi lo pen ke kachelong nangi la ke date ta 19 12 around 19 kopia ningkan lo ne la ho da ke tok ayer ding ulu kali 2019 papa 2019 ningkan sini li la ka deposit la pata pan amasi nili along li an ta hala ahisapan ta lang et lo go latum nang pilo la hello ARO pen ke long nili men sidu la pen ke la hello nili loge pi non hala Bengali Federation atum nil phanai pu jong si ame thanga long li putia high court pe posi dam de der lo pu body court pe posi dam de der lo si kopia ningkan lo ne ho da ke tok ayer ding ulu kali 2019 papa 2019 ningkan sini li la ka deposit la pata pan amasi nili along li an ta hala ahisapan ta lang et lo go latum nang pilo la hello ARO pen ke long nili men sidu la pen ke la hello nili loge pi non hala Bengali Federation atum nil phanai pu jong si ame thanga long li putia high court pe posi dam de der lo pu body court pe posi dam de der lo sik schedule teng ke ili tuma court ke ARO helu ARO da ituma court lo la si ARO bhanji pilu pier lo la tum hello kangsai nang ya tum lo nang itum ka do it karbi ke do an la chini nai la ili tuma court ke ARO helu ASO ARO helu la pen la tum yong si claim thik the ponte ili tuma court next abang ke EM land and revenue hal hello and non EM land and revenue long si labangso a file hadak sido pusi nili panathan EM land and revenue long a file number ta la hello arkom yo a file number KAC REV KAC oblique REV oblique 462 oblique 6 lapen oblique 1560 banga sitia number set up a file number ke 462 revenue 462 la a file number la daksi la so file non anda do ajir ding piglo a file la dak do 2016 aningkan 13 for 1996 susida to a case bangke a data bangke la pen kya la bangso file hadaksi do koklo nili chiniat nili phanang than ke hadaksi do koklo land and revenue IEM long sidu aman non anda nili phan revenue pata bang nang pipede aman nili revenue khazana bang pilong le dat lo Bengali tung pilong itum si pilong le karbi atum si ye chelang tha la si nilitum pubom ditilo non ke ya asithi ne li pi January 6 ke mati yo neli la hello a petition lo court alo a petition lo ARO lo that address ke
assistant ASO pan assistant revenue officer pan si nili ka address le asiti non an li pan reply nang PPD le ASO ta kopya bolo Bengali pan ka pere Bengali pan si pinangi pu karbi pan ke pinang ni pe alam mangi pe plang tu la sini tum pubom titi la solang non ke itum karbi atum anta Bengali pen Bongo sena pen Bihar sena atum ka control a room si itum dulu alang litum si itum manang control lo non ilitum CM atum pan anta Bongo sena pen Bihar sena atum si control ka control pot si ilitum PGR VGR along lepenta eviction high headed ade PGR VGR ke Bongo sena pen Bihar sena atum si gitu la sehala to man eviction high headed setan ne lige karbi pot ne lipan ke eviction high la pawang lai alang ke la helo ilitum cicini nai rata tum cini nai karbi atum demokrasi teng pen ke non ke karbi ke do anta inglongarat ke do anta Kilonjia homia adivasi atum anta karbi anglong arluke la pen west karbi anglong arluke itum Bongo sena pen Bihar sena atum kacari arum si itum aphan nang bikok lo non demokrasi apot lo demokrasi a working of democracy la itum puai jong si kali putante non puta CM ha utor borbil pen eviction non hai hede jige la pen kheroni pen eviction non puta hai hede loge non ke karbi to ma ajilang so along ke karbi pen garo si do pot hala tu man eviction hai loge nili fan pata bang nang pipede hai loge ente lang tha nang li tum anta la po loge pho karbi to man ke pho bom lo son si pho loge la hello kopia posi Bongo sena Bihar sena tupia posi BJP aphan kape hai kang tum BJP aphan hai lo te BJP aphan ot het lo arisim lo BJP party aphan ot het lo arisim lo lakhe itum karbi la pen inglong asu atum phan Kilonjia Okhomia pe adivasi atum phan itum along le la pen itum akhei aphan nang ke dong thip ya phan BJP ke arisim lo BJP risim lo pot BJP long ke tu atum han si pape hai nani hai lo te hala tum han ge ot ek unlu hala tum han ke ning hangaling hala tum han vi unlu la hel la si ilitum chini nang po lage kopia posi hala tum Bongo sena pen Bihar sena tum kopia posi BJP han kape hai kang tum re ban aprang BJP aprang ke Congress pasi kape hai kang tum hala tum han hala tum national party hala tum han arisim son ot het undek la hala ot het tiksi hala tum apai ti pikam lo ti pikam bom lo la alang li tum dojo yelo la si ki CAA along lak isira suri trokke Bongo sena atum dolo hada abinong ge hala 1345 ta tribal lok nangia porla hala 1345 ta tribal tom hanjang si master PX person te non itum sakori ave pulong le jile ki puja kam se ave jile itum sakori ta long et pole non la hala kopi me yong de kumara phan me long le pi ho non ambani phan ki pi di long le ki pi ambani phan ki pi alang li tum pul hala Mia tum hala long linang se raiwara titi la se hala daksi ambani papang ni tip yi pu bodi pia pot tribal dum papang ni tip nang pu poding ji hai de ha la si ni li pu lu ni tum APHL si fan pata nang pinon hada ni tum niam tipu aku ni tum APHL pata yung si karbi tom pan tribal dum pata pilot polite APHL si de BJP long ke do tum hana pinon hada tribal karbi tum keduan hala boro tame dimasa tame adivasi tame kuki tame hala tu man pang ni tip no pilo karbi tu pang ni tip no nada
mi adum wa ha hedet pole alang litu pang ni thi phai ya phan halada police outpost da bikok no kupilo pole lai claim ha hedet ambani hello ma itu manange raya ba kecil so halake 6 schedule paragraph 3 ang ateng mengke list tapiun e ambani aphan alang li tribal kali list tapiun e patta tapiun e jet tapiun e long lege la posi ne tu 6 schedule ateng men si claim nangi pula la pen nono bange la hello neli long le neli case pr lo January throk arni 2020 non ke 5 years dam erle non anta ARO ba ASO ta karbi anda lada karbi sekarang ni kapheril EM da kapheril a file EM revenue long sedo bongo sena do man kaphere alang li ne pan pata revenue pata tanang pihai hedat lo ni liban nang pipete komanya adrong pi komanya tiso pan pidet tamele neli ka chini gela so long le afrange tiso sangho tum pukente tiso sangho tum aram pukela karbi to marona tengke pata ke tiso sangho tum pan sigi pinangi amat la itum 1953 aning kan Januari July 21 arni ilitum ALRR aron endun det pena joksi hala tiso sangho tum pa apata ke than pilak lo gente karbi aron ating pen pata ke long edlo ram hok long edlo lang litum than pilak lo la sinili pansin ang piturong lo gente 1987 aning kan nili labang solong lege london Faro Krisir Kebra, Trogner Kebra, Troxian Inkan, 1987 and Inkan. Sige long dun labang so long li. Aman nili bang ave derlo nili nang chelang dun un derlo. Non of it 2020 nili ako wang tulo la si nili revenue pata sirilo bang nang pipede. Kapere. Bongo sena Bihar sena to man kapere. Itu ma EM revenue CEM atumta laela. Asi nili tum ipulo nili alam apa nili lampor nili po ana jer kiding ta ningkan pota nili dojoy lo sita nono bangala Assam Bengali Federation tum nang turpak lo ke la sin nili ding je nang kok lo kardong bange nang ki plum tu bange Bengali all Assam Bengali Federation tum ka ning je hai bange di pusi ni long legali pusi tribal long legali pusi ki putu bangke ke haipan ajak kong dulu halatum ajak kong dulu athema alang litum CMEM MP atom phan a resim order le non alang litum phan un an hi vik lo CMEM MLA la pen MP atom phan aning ke hang ling hi vik lo non la son si vik la itum ke chok che man tu lo ha la election ho itum ke ka chini ne party pu bang halo bang kecil tu nge party seta akhai bang ni celang bang itu nge party tu celang akhai bang celang li itu bang karbi khai khang tim pubo ki pua bang ke seta hala BJP long yong si support dun Congress long yong si support dun pulotan te la ke bongo sena Bihar sena to man ka support dun lo lagi la le chini lor non BJP Congress along ke do akar bi atum la salam chini nangi nangli tum party pu pulo APHLC pe rem nang pulo BJP pe hai nang pulo APHLC ka hai lo te kopilo la ke tribal tum si ka hai BJP hai lo te man lo ka hai bongo sena pen Bihar sena si ka hai lagi hala dab karbi ke do hada ke do choma karbi atum bongo sena Bihar sena phan perem un e halatu non ka perem un e sinili phan la revenue patata nang pi hai hedet lo kente la pen eviction da hai hedet lo kente CR kheroni pen la pen automobile bill pen la pen la railway along le pen eviction hai hedet lo kente sakuri ta itu manang pi hai hedet lo kente alang litu sakuri nang ipipesi itum dukoret lobo master da no master appointment anta Bihari lepen Bengali ong nei lo kali mangalang karbi tu mave tribal tu mave tuning to 1000 body 1345 a point lo master halasong bong pen karbi atum tribal atum phan